ja ma praegu roolin siin. Ja mõtlesin, ma teen täna vlogi. Esimest korda ma teen vlogi. Ühesõnaga, mis mul siis täna plaanis on? Praegu käisime mingit matši vaatamas. Jaan oli seal, boksi matš. Ta võitis selle muidugi. On selle matši võitnud Jaan Angerjärv! Nüüd ma lähen oma väiksele armsale kallile sõbrannale Merkale järgi. Ja viin nad bussijaama Tartus. Ja siis nad lähevad täna lähevad õhtu Tallinnast Itaaliasse tagasi. Ja siis ma lähen vanava juurde, teen talle meigi ja soengu, sest meil on täna vanatädi sünnipäev Põlvas ja siis on plaan sinna minna, et ma proovin seal ka filmida midagi, et mis seal väga head süüa siis antakse ja torti saab ka. Jaa. Kas ma võin oma õpetussõnu jagada, et mitte kunagi järge filmi ennast, kui te roolis olete? Okei, okay, loodan, et see mind ei ole seal. Ei ole. Ei näe ka ju hästi, no. Vii, Tartu! Tartu, Tartu, Tartu! Nagu te ise ei laulaks autos, ei paneks muusikat kokku. Tšau siis. Kus sa paput said? Emend. No jah siis. Tšau. Tšau. Head reisu. Mis Merka mulle andis? Minu hommikusek. Jäi. Meie väike karpid. Tšau. Need lasin ka tühjaks ära. Tere. Tere, Piips! Pipi! Kes sündis? Pipu! Tule siia! Tule. Nii, see juhtub siis, kui mina meikidan ja kui ma endale asju pärast ära ei korista. Aga igastas meik on mul tehtud. Lokke ma ei hakkanud tegema, panin tavalise musta kleidi selga. Siia panen peale ühe jaki veel. Ja kõik. Rohkem midagi ei ole vaja. Jakk on siis peal. Must kleit, kõige mugavam kingad. Kingitus kindlasti. Natuke aega on, et ma näitan, mis siin tädile kingituseks tegin. Tegin sellise küünla. Siin on ilusti tädi jaunu peal. Neil on juubel siin. Ja tegin sellise magneti. Hästi kerge teha. Tegin seebi. Tädile kingituseks, tädi pildiga. Ja... Ja mis siellä? Ah, siinä on yksi selline taimeseb ka. Panin sellega kenasti kaasa. Selke väike nunnukink. Ja siis rahakaart ka. Olid üksi tubli tüüd. Lähme uue.
sipisip. Tubli.